Snirtilegur. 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 Sal. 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 Brúðkaup. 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 Niðurstaða. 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 Vafi. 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 Sjóða. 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 Þjóna. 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 Skemmtun. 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 Sofandi. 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 Staður. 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 Snirtilegur. Snirtilegur. Sal. Sal. Brúðkaup. Brúðkaup. Niðurstaða. Niðurstaða. Vafi. Vafi. Sjóða. Sjóða. Þjóna. Þjóna. Skemmtun. Skemmtun. Sofandi. Sofandi. Staður. Staður. Átak. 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 Tækifæri. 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 Fyrirtæki. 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 Þvottahús. Þvottahús. Þvottahús.
Þvottahús. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Á. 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 Kallkyns. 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 Samfélag. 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 Nokkrir. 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 Markmið. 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 Átak. Átak. Tækifæri. Tækifæri. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Þvottahús. Þvottahús. Taka þátt. Taka þátt. Á. Á. Kallkyns. Kallkyns. Samfélag. Samfélag. Nokkrir. Nokkrir. Markmið. Markmið. Vísvitandi. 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 Öðruvísi. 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 Fast. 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 Flugmaður. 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 Verin. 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 Blokk. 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 Kabli. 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 Geisla. Geisla.
Geisla. Geisla. Útsending. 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 Útsýni. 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 Vísvitandi. Vísvitandi. Öðruvísi. Öðruvísi. Fast. Fast. Flugmaður. Flugmaður. Herinn. Herinn. Blokk. Blokk. Kafli. Kafli. Geisla. Geisla. Útsending. Útsending. Útsýni. Útsýni. Brenna. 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 Virði. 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 Skipstjóri. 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 Tungu. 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 Heiðarlegur. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Hæl. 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 Dropi. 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 Festi. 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 Brenna. Brenna. Virði. Virði. Skipstjóri.
Skipstjóri. Tungu. Tungu. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Í staðinn. Í staðinn. Hæl. Hæl. Dropi. Dropi. Festi. Festi. Kerti. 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 Setning. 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 Rust. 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 Þorp. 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 Kannski. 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 Ákveða. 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 Fagna. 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 Pita. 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 Keppni. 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 Brána. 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 Kerti. Kerti. Setning. Setning. Rust. Rust. Þorp. Þorp. Kannski. Kannski. Ákveða. Ákveða. Fagna. Fagna. Bíta. Bíta. Keppni. Keppni. Brána. Brána.
Hátt. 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 Íbúð. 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 Góðgerðarstarf. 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 Hreiður. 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 Tilkynna. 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 Eðli. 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 Skin. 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 Duft. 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 Framtíð. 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 Framundan. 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 Hátt. Hátt. Íbúð. Íbúð. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Hreiður. Hreiður. Tilkynna. Tilkynna. Eðli. Eðli. Skin. Skin. Duft. Duft. Framtíð. Framtíð. Framundan. Framundan. Tíma. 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 Mars. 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 Svo. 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 Flæði. Flæði. Flæði.
Flæði. Mikill. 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 Fylgja. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Sturtu. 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 Vatn. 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 Hækka. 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 Tíma. Tíma. Mars. Mars. Svo. Svo. Flæði. Flæði. Mikill. Mikill. Fylgja. Fylgja. Grunn atriði. Grunn atriði. Sturtu. Sturtu. Vatn. Vatn. Hækka. Hækka. Fara. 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 Stigi. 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 Nauðsynlegt. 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 Batna. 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 Ættingi. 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 Eitur. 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 Skjal. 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 Hæfileika. Hæfileika.
Hæfileika. Hæfileika. Hveiti. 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 Blása. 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 Fara. Fara. Stigi. Stigi. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Batna. Batna. Ættingi. Ættingi. Eitur. Eitur. Skjal. Skjal. Hæfileika. Hæfileika. Hveiti. Hveiti. Blása. Blása. Undir. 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 Úlingur. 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 Sýnishorn. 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 Rót. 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 Viss. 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 Því. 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 Þóku. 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 Raunverulegt. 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 Kanski. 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 Uppgötva. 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 Undir. Undir. Úlingur. Úlingur. Sýnishorn.
Sýnisort. Rót. Rót. Viss. Viss. Því. Því. Þóku. Þóku. Raunverulegt. Raunverulegt. Kannski. Kannski. Uppgötva. Uppgötva. Til. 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 Hamingjusöm. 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 Einkennisbúningur. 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 Skordýr. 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 Staðreynd. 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 Þráður. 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 Verkefni. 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 Rúm. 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 Samskipti. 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 Heilla. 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 Til. Til. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Skordýr. Skordýr. Staðreynd. Staðreynd. Þráður. Þráður. Verkefni. Verkefni. Rúm. Rúm. Samskipti. Samskipti. Heilla. Heilla.
Endurtaka. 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 Öðlast. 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 Bop. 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 Aðgerðalaus. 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 Heiður. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Sammála. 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 Svara. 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 Ett. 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 Heilsugæslustöð. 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 Endurtaka. Endurtaka. Öðlast. Öðlast. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Heiður. Heiður. Bæta við. Bæta við. Sammála. Sammála. Svara. Svara. Ett. Ett. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Vakna. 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 Laukur. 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 Samband. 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 Hósti. Hósti. Hósti.
Hósti. Stykki. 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 Klefi. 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 Finnst. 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 Forvitin. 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 Skin. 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 Heppnast. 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 Vakna. Vakna. Laukur. Laukur. Samband. Samband. Hósti. Hósti. Stykki. Stykki. Klefi. Klefi. Finnst. Finnst. Forvitin. Forvitin. Skin. Skin. Heppnast. Heppnast. Ritgerð. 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 Menta. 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 Vista. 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 Veðurfar. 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 Hrættur. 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 Jaft. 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 Eðlilegt. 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 Skína. Skína.
Skína. Skína. Engin. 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 Haf. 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 Ritgerð. Ritgerð. Menta. Menta. Vista. Vista. Veðurfar. Veðurfar. Hrættur. Hrættur. Jaft. Jaft. Eðlilegt. Eðlilegt. Skína. Skína. Engin. Engin. Haf. Haf. Rant. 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 Viðskipti. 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 Birtast. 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 Jörð. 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 Fjall. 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 Fræ. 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 Nál. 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 Rúlla. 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 Bardagi. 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 Klárt. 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 Rant. Rant. Viðskipti. Viðskipti. Birtast.
Birtast. Jörð. Jörð. Fjall. Fjall. Fræ. Fræ. Nál. Nál. Rúlla. Rúlla. Bardagi. Bardagi. Klárt. Klárt. Lána. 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 Aðal. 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 Auður. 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 Opinber. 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 Minstur. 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 Met. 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 Bráð. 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 Passa. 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 Fullorðinn. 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 Ríkur. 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 Lána. Lána. Aðal. Aðal. Auður. Auður. Opinber. Opinber. Minstur. Minstur. Met. Met. Bráð. Bráð. Passa. Passa. Fullorðinn. Fullorðinn. Ríkur. Ríkur.
Lifta. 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 Svipað. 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 Þyngt. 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 Sérstakt. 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 Merki. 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 Einmitt. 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 Máttur. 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 Frelsi. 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 Ósk. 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 Þétt. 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 Lifta. Lifta. Svipað. Svipað. Þyngt. Þyngt. Sérstakt. Sérstakt. Merki. Merki. Einmitt. Einmitt. Máttur. Máttur. Frelsi. Frelsi. Ósk. Ósk. Þétt. Þétt. Slys. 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 Lif. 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 Kæru. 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 Kröku. Kröku. Kröku.
Krukku. Nema. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Erfitt. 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 Meða. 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 Dauður. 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 Keppinautur. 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 Slys. Slys. Lif. Lif. Kæru. Kæru. Krukku. Krukku. Nema. Nema. Nú þegar. Nú þegar. Erfitt. Erfitt. Meða. Meða. Dauður. Dauður. Keppinautur. Keppinautur. Endurskoðun. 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 Umfang. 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 Venta. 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 Sljór. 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 Beint. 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 Snúa. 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 Hvar. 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 Aldrei. Aldrei.
Aldrei. Aldrei. Menning. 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 Spjall. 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 Endurskoðun. Endurskoðun. Umfang. Umfang. Venda. Venda. Sljór. Sljór. Beint. Beint. Snúa. Snúa. Hvar. Hvar. Aldrei. Aldrei. Menning. Menning. Spjall. Spjall. Þjófur. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Tapa. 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 Tome. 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 Tvisvar. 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 Áhuga. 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 Hæpni. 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 Andardráttur. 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 Umhverfi. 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 Skifta. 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 Þjófur. Þjófur. Draga úr. Draga úr. Tapa.
Tapa. Tome. Tome. Tvisvar. Tvisvar. Áhuga. Áhuga. Hæpni. Hæpni. Andardráttur. Andardráttur. Umhverfi. Umhverfi. Skipta. Skipta. Loki. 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 Viðvörun. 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 Sal. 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 Málmur. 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 Þjást. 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 Rökrétt. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Glæpur. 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 Risastórt. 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 Helvíti. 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 Loki. Loki. Viðvörun. Viðvörun. Sal. Sal. Málmur. Málmur. Þjást. Þjást. Rökrétt. Rökrétt. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Glæpur. Glæpur. Risastórt. Risastórt. Helvíti. Helvíti.
Jarðvegur. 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 Reglulega. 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 Bardaga. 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 Renna. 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 Meðal. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Öld. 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 Sveifla. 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 Höndla. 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 Hala. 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 Jarðvegur. Jarðvegur. Reglulega. Reglulega. Bardaga. Bardaga. Renna. Renna. Meðal. Meðal. Hætta við. Hætta við. Öld. Öld. Sveifla. Sveifla. Höndla. Höndla. Hala. Hala. Merkja. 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 Skipa. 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 Útskrifast. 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 Óvinur. Óvinur. Óvinur.
Óvinur. Þjóð. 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 Rétt. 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 Teiknimynd. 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 Hitastig. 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 Vaxa. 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 Intak. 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 Merkja. Merkja. Skipa. Skipa. Útskrifast. Útskrifast. Óvinur. Óvinur. Þjóð. Þjóð. Rétt. Rétt. Teiknimynd. Teiknimynd. Hitastig. Hitastig. Vaxa. Vaxa. Inntak. Inntak. Vinna. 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 Tilhneigu. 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 Ferð. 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 Grafa. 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 Hermaður. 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 Kvikmynd. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Huga. Huga.
Huga. Huga. Sjón. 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 Tilgangur. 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 Vinna. Vinna. Tilhneigu. Tilhneigu. Ferð. Ferð. Grafa. Grafa. Hermaður. Hermaður. Kvikmynd. Kvikmynd. Halda áfram. Halda áfram. Huga. Huga. Sjón. Sjón. Tilgangur. Tilgangur. Pakki. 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 Sett. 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 Örlítið. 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 Latur. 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 Gott. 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 Now. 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 Vináttu. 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 Spenntur. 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 Maga. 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 Efni. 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 Pakki. Pakki. Sett. Sett. Örlítið.
Örlítið. Latur. Latur. Gott. Gott. Ná. Ná. Vináttu. Vináttu. Spenntur. Spenntur. Maga. Maga. Efni. Efni. Musteri. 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 Framleiða. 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 Landamærin. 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 Nemandi. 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 Laus. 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 Líka. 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 Mæta. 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 Tilfinning. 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 Skuggi. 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 Feimin. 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 Musteri. Musteri. Framleiða. Framleiða. Landamærin. Landamærin. Nemandi. Nemandi. Laus. Laus. Líka. Líka. Mæta. Mæta. Tilfinning. Tilfinning. Skuggi. Skuggi. Feimin. Feimin.
Mitte. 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 Frumuveður. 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 Árás. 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 Skoða. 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 Tónalegur. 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 Reynsla. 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 Engill. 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 Málfræði. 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 Útskýra. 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 Mitti. Mitti. Frumuveður. Frumuveður. Árás. Árás. Skoða. Skoða. Bekk. Bekk. Tónalegur. Tónalegur. Reynsla. Reynsla. Engill. Engill. Málfræði. Málfræði. Útskýra. Útskýra. Virðingu. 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 Dæmi. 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 Röð. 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 Hvítkál. Hvítkál. Hvítkál.
Hvítkál. Festa. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Venjulega. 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 Tækni. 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 Tilheyra. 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 Hryllingi. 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 Virðingu. Virðingu. Dæmi. Dæmi. Röð. Röð. Hvítkál. Hvítkál. Festa. Festa. Annars staðar. Annars staðar. Venjulega. Venjulega. Tækni. Tækni. Tilheyra. Tilheyra. Hryllingi. Hryllingi. Fullkomin. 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 Thread. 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 Möglegt. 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 Stella. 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 Hraður. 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 Fjórðungur. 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 Upphátt. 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 Ástæða. Ástæða.
Ástæða. Ástæða. Falleg. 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 Stoltur. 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 Fullkomin. Fullkomin. Þræll. Þræll. Mögulegt. Mögulegt. Stela. Stela. Hraður. Hraður. Fjórðungur. Fjórðungur. Upphátt. Upphátt. Ástæða. Ástæða. Falleg. Falleg. Stoltur. Stoltur. Járnbrautum. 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 Satt. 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 Tímaritið. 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 Tugi. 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 Vitlaus. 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 Melungs. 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 Ríkisborgari. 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 Cross. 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 Sandur. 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 Járnbrautum. Járnbrautum. Satt. Satt. Tímaritið.
Tímaritið. Höll. Höll. Tví. Tví. Vittlaus. Vittlaus. Melungs. Melungs. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Kross. Kross. Sandur. Sandur. Þunglindi. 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 Veðja. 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 Klifra. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Pilla. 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 Ræða. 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 Bilið. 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 Horn. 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 Einmana. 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 Frekar. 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 Þunglindi. Þunglindi. Veðja. Veðja. Klifra. Klifra. Gisti heimili. Gisti heimili. Pilla. Pilla. Ræða. Ræða. Bilið. Bilið. Horn. Horn. Einmana. Einmana. Frekar. Frekar.
Hlutfall. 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 Venja. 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 Hita. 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 Starva. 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 Hugrekki. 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 Undirbúa. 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 Laun. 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 Þótt. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Vandræði. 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 Hlutfall. Hlutfall. Venja. Venja. Hita. Hita. Starfa. Starfa. Hugrekki. Hugrekki. Undirbúa. Undirbúa. Laun. Laun. Þótt. Þótt. Búa til. Búa til. Vandræði. Vandræði. Hluti. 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 Ævintýri. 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 Vasi. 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 Gestgjafi. Gestgjafi. Gestgjafi.
Gestgefi. Blindur. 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 Hlýða. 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 Deila. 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 Æsku. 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 Þögn. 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 Áskorun. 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 Hluti. Hluti. Ævintýri. Ævintýri. Vasi. Vasi. Gestgefi. Gestgefi. Blindur. Blindur. Hlýða. Hlýða. Deila. Deila. Æsku. Æsku. Þögn. Þögn. Áskorun. Áskorun. Skell. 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 Kastala. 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 Himin. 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 Grunnur. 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 Sérstniðin. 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 Gildi. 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 Eldri. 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 Clark. Clark.
Clark. Clark. Millioner. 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 Hápunktur. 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 Skell. Skell. Kastala. Kastala. Himinn. Himinn. Grunnur. Grunnur. Sjastniðin. Sjastniðin. Gildi. Gildi. Eldri. Eldri. Clark. Clark. Millioner. Millioner. Hápunktur. Hápunktur. Ull. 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 Endanleg. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Æfa. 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 Herferð. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Listi. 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 Móta. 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 Sviði. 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 Blaði. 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 Ull. Ull. Endanleg. Endanleg. Í gegnum.
Í gegnum. Æfa. Æfa. Herferð. Herferð. Íttu á. Íttu á. Listi. Listi. Móta. Móta. Sviði. Sviði. Blaði. Blaði. Dagblað. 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 Staðbundin. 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 Tefja. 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 Strax. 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 Umræðu. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Svæði. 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 Fær. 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 Stöng. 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 Yngri. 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 Dagblað. Dagblað. Staðbundin. Staðbundin. Tefja. Tefja. Strax. Strax. Umræðu. Umræðu. Skiptast á. Skiptast á. Svæði. Svæði. Fær. Fær. Stöng. Stöng. Yngri. Yngri.
Vondur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Sigla. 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 Ósigur. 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 Samningur. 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 Verð. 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 Villa. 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 Skattur. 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 Búast. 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 Vondur. Vondur. Annað hvort. Annað hvort. Brjóta saman. Brjóta saman. Sigla. Sigla. Ósigur. Ósigur. Samningur. Samningur. Verð. Verð. Villa. Villa. Skattur. Skattur. Búast. Búast. Ermi. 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 Sársauki. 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 Mannfjöldi. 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 Beja. Beja. Beja.
Beya. Þó. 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 Án. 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 Alvöru. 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 Vakandi. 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 Fjársjóður. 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 Strönd. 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 Ermi. Ermi. Sársauki. Sársauki. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Beya. Beya. Þó. Þó. Án. Án. Alvöru. Alvöru. Vakandi. Vakandi. Fjársjóður. Fjársjóður. Strönd. Strönd. Blessun. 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 Undra. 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 Rafmaks. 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 Veski. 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 Skulda. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Meðaltal. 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 Her. Her.
Her. Her. Sterkan. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Blessun. Blessun. Undra. Undra. Rafmagns. Rafmagns. Veski. Veski. Skulda. Skulda. Þar til. Þar til. Meðaltal. Meðaltal. Her. Her. Sterkan. Sterkan. Sækja um. Sækja um. Óvart. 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 Forn. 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 Ákæra. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Þróa. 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 Tjá. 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 Leiða. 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 Tilkynna. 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 Jarða. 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 Innan. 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 Óvart. Óvart. Forn. Forn. Ákæra.
Ákæra. Giska á. Giska á. Þróa. Þróa. Tjá. Tjá. Leiða. Leiða. Tilkynna. Tilkynna. Jarða. Jarða. Innan. Innan. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Saga. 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 Leið. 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 Tilraun. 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 Samþykkja. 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 Lofa. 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 Heila. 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 Banka. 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 Stríð. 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 Yfirborð. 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 Æfa sig. Æfa sig. Saga. Saga. Leið. Leið. Tilraun. Tilraun. Samþykkja. Samþykkja. Lofa. Lofa. Heila. Heila. Banka. Banka. Stríð. Stríð. Yfirborð. Yfirborð.
Virkur. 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 Eyðimörk. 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 Pottur. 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 Viðurkenna. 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 Tyggja. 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 Kenna. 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 Jafnvægi. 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 Traust. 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 Lög. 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 Gestur. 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 Virkur. Virkur. Eyðimörk. Eyðimörk. Pottur. Pottur. Viðurkenna. Viðurkenna. Tyggja. Tyggja. Kenna. Kenna. Jafnvægi. Jafnvægi. Traust. Traust. Lög. Lög. Gestur. Gestur. Hlut. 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 Heyrnarlaus. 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 Snjallt. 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 Undirstöðu. Undirstöðu. Undirstöðu.
Undirstöðu. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Tvöfalt. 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 Byrðast. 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 Skortur. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Flut. Flut. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Snjallt. Snjallt. Undirstöðu. Undirstöðu. Hér að framan. Hér að framan. Tvöfalt. Tvöfalt. Byrðast. Byrðast. Skortur. Skortur. Slaka á. Slaka á. Berg. Berg. Neta. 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 Myth. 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 Huskok. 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 Verslun. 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 Minniháttar. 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 Heimskur. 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 Hrópa. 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 Eiturlif. Eiturlif.
Eiturlif. Eiturlif. Rött. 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 Dælt. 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 Neta. Neta. Með. Með. Húsgögn. Húsgögn. Verslun. Verslun. Minniháttar. Minniháttar. Heimskur. Heimskur. Hrópa. Hrópa. Eiturlif. Eiturlif. Rödd. Rödd. Dælt. Dælt. Bending. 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 Augnablik. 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 Starfsfólk. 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 Beta. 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 Óformlegt. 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 Fyrirgefa. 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 Starf. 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 Mikið. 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 Jarðaber. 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 Hætta. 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 Bending. Bending. Augnablik. Augnablik. Starfsfólk.
Starsfólk. Beta. Beta. Óformlegt. Óformlegt. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Starf. Starf. Mikið. Mikið. Jarðaber. Jarðaber. Hætta. Hætta. Mið. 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 Kurtis. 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 Hvenar. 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 Smiður. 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 Viðgerð. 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 Saltur. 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 Hugur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Heil. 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 Mið. Mið. Kurtis. Kurtis. Hvenar. Hvenar. Smiður. Smiður. Viðgerð. Viðgerð. Saltur. Saltur. Hugur. Hugur. Á bak við. Á bak við. Heil. Heil.
Nagli. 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 Mikilvægt. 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 Navi. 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 Sjúkdómar. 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 Lof. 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 Staða. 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 Áhersla. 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 Aftur. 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 Skuld. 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 Ámittli. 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 Nagli. Nagli. Mikilvægt. Mikilvægt. Navi. Navi. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Lof. Lof. Staða. Staða. Áhersla. Áhersla. Aftur. Aftur. Skuld. Skuld. Ámittli. Ámittli. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Eyja. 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 Markfalda. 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 Dómari. Dómari. Dómari.
Dómari. Ýmsar. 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 Þekki. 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 Sérstaklega. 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 Stormur. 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 Fjarlæga. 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 Kasta. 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 Átta sig á. Átta sig á. Eiga. Eiga. Margfalda. Margfalda. Dómari. Dómari. Ýmsar. Ýmsar. Þekki. Þekki. Sérstaklega. Sérstaklega. Stormur. Stormur. Fjarlæga. Fjarlæga. Kasta. Kasta. Bakgrunnur. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Uppbygging. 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 Þykkt. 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 Rautt. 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 Jafnvel. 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 Skjóta. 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 Byrja. Byrja.
Byrja. Byrja. Náttúran. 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 Bogi. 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 Bakgrunnur. Bakgrunnur. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Uppbygging. Uppbygging. Þykkt. Þykkt. Rautt. Rautt. Jafnvel. Jafnvel. Skjóta. Skjóta. Byrja. Byrja. Náttúran. Náttúran. Bogi. Bogi. Kvíða. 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 Nó. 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 Tengja. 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 Vængur. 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 Æðislegt. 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 Breið. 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 Sekur. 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 Vefja. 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 Varla. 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 Verð. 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 Kvíða. Kvíða. Nó. Nó. Tengja.
Tengja. Vængur. Vængur. Æðislegt. Æðislegt. Breið. Breið. Sekur. Sekur. Vefja. Vefja. Varla. Varla. Verð. Verð. Minka. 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 Nágranni. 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 Duglegir. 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 Verkalýðsfélag. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Koti. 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 Ljóð. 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 Þreyttur. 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 Þægilegt. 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 Tól. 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 Minka. Minka. Nágranni. Nágranni. Duglegir. Duglegir. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Koti. Koti. Ljóð. Ljóð. Þreyttur. Þreyttur. Þægilegt. Þægilegt. Tól. Tól.
Mistakast. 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 Hætt. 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 Líkamlegt. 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 Drulla. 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 Gera. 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 Forðast. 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 Samtals. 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 Útbreitt. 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 Kostur. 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 Meðan. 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 Mistakast. Mistakast. Hætt. Hætt. Líkamlegt. Líkamlegt. Drulla. Drulla. Gera. Gera. Forðast. Forðast. Samtals. Samtals. Útbreitt. Útbreitt. Kostur. Kostur. Meðan. Meðan. Vonsvikin. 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 Op. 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 Reikistjarna. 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 Undarlegt. Undarlegt. Undarlegt.
Undarlegt. Höfuðborg. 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 Áhrif. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Romantisk. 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 Døden. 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 Kvarta. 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 Vonsvikin. Vonsvikin. Opp. Opp. Reikistjarna. Reikistjarna. Undarlegt. Undarlegt. Höfuðborg. Höfuðborg. Áhrif. Áhrif. Rugla saman. Rugla saman. Rómantísk. Rómantísk. Dögun. Dögun. Kvarta. Kvarta. Hæð. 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 Járn. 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 Herra. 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 Flókið. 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 Ramma. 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 Hreyfing. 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 Saup. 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 Skartgripir. Skartgripir.
Skartgripir. Skartgripir. Náungi. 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 Háskóli. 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 Hæð. Hæð. Járn. Járn. Herra. Herra. Flókið. Flókið. Ramma. Ramma. Hreyfing. Hreyfing. Sápu. Sápu. Skartgripir. Skartgripir. Náungi. Náungi. Háskóli. Háskóli.